Ambulance yagenze neza. Reka ndaguhe 20 000, uzogura wowe n'amavuta ya Elayono kugira ngo uzohure samedi tubandanye amasengesho. Sawa. Mama pastor, ubwo we wumvise abantu bahamagaye kugira ngo basengere kubera kuri kurarira? Nabyumvise, nicyo gituma ndi ngaja gusengerwa, ndarushe. None? Ariko wari wateye, twavuganye saa 6 da ubu ni saa 7:30. Agatiro kari kantwaye. My family, oh my family, my family, oh my family. Bonjour mesdames et messieurs les fans de Buja Flavor, reka tubifurize amahoro y'Imana mu banyu no mu vyanyu. Murakeka tugiye kubabwira iki muri kano kanya? Reka tubabwire ko uyu munsi tugiye kubabwira ku nkuru y'isanamu canke ireresi iriko ibica bigacika muri industry ya movie hano mu gihugu cacu Burundi canke hano mu gisagara ca Bujumbura. Ni filme abenshi mwagiye kuba mubona, abatayibonye nabo nivyo tugiye kuba tubashikira ko filme yiswe My Family. Ni filme yanditswe ndetse inayobogwa na Abe Nduwayo, muramuzi, n'umukinyi wa Mareresi canke n'umugabo bigaragara ko ariko aritanga cane canke ariko akora ibintu byinshi hano muri industry ya movie hano mu gihugu cacu Burundi. Hambavu y'ivyo, murazi ko asanzwe ari n'umukozi w'Imana, akakora indirimbo zihimbaza ndetse zikanatazira Imana. Uyu munsi tugiye kubabwira iki? Nkuko mubibona kuri ano mafoto, uyu munsi turonse amakuru yizewe kandi yihuta avuga ko ashoboye kuba akora ikindi kintu kizima inyuma y'ifilme yiwe My Family. Murabona ifoto ya hano, aho bigaragara ko ari abantu bari bicaye ahantu bigaragara ko ari mu kabare somewhere. Muri kano kabare rero niho twagiye kuba dushika, turashobora kuba turonka ano mafoto atubwira ko Abendwayo inyuma yuko amaze kuba asohora igice ca mbere ca filime yiwe My Family, nako yagiye kuba yiyumvira iki kintu kizima ndetse ikintu gikora abantu bake, haba mu bakina amareresi canke mu bakina, twavuga mu bakora umuziki. Ni ikintu ciyumvira abantu bake, nk'abantu baba bakoze filime igahera, ariko bakaza kuba avuga ati: "Reka twicare ahantu hamwe tuvugane ku bitagenze neza ndetse n'ivyagenze neza, kugira ngo ikitagenze neza tugikosore, kuko hanyuma nzonabakenera." Kandi amwe mu majambo rero yagiye kuba ahavugirwa, nkuko dukesha bamwe mu banyamakuru bagiye kuba bahashika, nuko Abendwayo yagiye kuba avuga uku gukurikira, nduguruye twamugina, ati: "Filime My Family twarayikoze irahera, ariko siyo filime ya mbere kandi si nayo ya nyuma tugiye kuba dukorana. Ni ukuvuga imbere ya My Family hariho izindi twakoranye nka Paradiso, inyuma yayo hariyo izindi tuzokorana, kumbure abakunzi banje bagiye kuba bamenya ndetse banibonere amaso mu yandi. Rero bivuze ko ntaraheza kubakenera, ari naco gituma nafashe kano kanya kugira ngo nshobore kuba ndabashimira, mfate kano kanya ndabashimire abantu mwese, umwe wese mu kuboko kwiwe canke umwe wese mu nguvu ziwe yagiye kuba atanga kugira ngo ino filme canke ino reresi My Family ishobore kuba itungana ndetse inayobogwa, ikaza kuba ishika ku musozo, igice ca mbere kikaboneka, ndetse nk'ubu tuvugana filme yose imaze kuba ihera, kuko vuba vuba cane, nko mu masaha makeya canke iminsi mikeya, ariko nta ndwi, nta myaka, nta mezi, filime igice cya kabiri My Family Part 2 nayo igiye kuba ibashikira vuba bwangu." Amwe mu majambo rero yagiye kuba ahavugirwa nayo, ndetse bamwe mu bakinyi bagiye kuba bakora muri ino filime, aha twavuga nka Bien Filima, muzi nka Filima Boy, nawe ni umunyamuziki abikora neza cyane hano muri industry ya music, nawe yamaze kuba abishikamo neza kugira ngo nawe ashobore kuba akora filime, nkuko ni naco gituma yagiye kuba amuhamagara, kuko nawe ari mu bafashije kuva iyo filime kuva mu ntango ndetse kugira ngo gushika inahere, ari naco gituma nawe yagiye kuba ahashika, aho Filima Boy nawe yagiye kuba avuga ati: "Ubwa mbere na mbere mumbabarire cyane, kuko ikintu gitumye nsaba imbabazi nuko ntashoboye kuba mboneka muri lancement canke mwishigwa ku mugaragaro gino leresi My Family", ati kumvo z'umuryango canke kumvo ziri private ntashoboye kubabwira hano, ati ariko bagenzi banje barahabaye kandi ndakeka byarashoboye kuba bigenda neza. Ati kuri iyo mvo rero mumbabarire cyane, ndetse ndasaba n'imbabazi bamwe mu bakinyi ndetse na bamwe mu bo byoba byaratsitaje. Kari n'akaryo ko kugira ngo umwe wese agire ico ashikirije. Hari abantu benshi nkuko mubibona, yari Fanny Lavine, nawe murabizi yayikinyemwo, Abenduwayo, Filma Boy, ndetse n'abano bandi, kila muntu wese muzi yakinye muri filme My Family, ari hafi hano mu gisagara ca Bujumbura, nawe yagiye kuba ahaboneka kugira ngo ashobore guparticipa ndetse anasangire ivyiyumviro n'abandi muri aba bakinyi bashoboye kuba bakina muri ino lelesi My Family. Reka dukeze cyane Abenduwayo kuri kino kintu ciza yagiye kuba yiyumvira kugira ngo akore, ndetse anegeranye abakinyi anabashimire. Ni ikintu gikora abantu bake, ndetse tunamutera n'intege, kuko ni umuntu yakoze filme, akora filme atihuse cyane, ariko ikintu ciwe kikaza ari ikintu kizima. Akora bike ariko agakora ikintu ciza. Murabizi filme Paradizo nayo ni filme yakozwe ku rwego kandi rushimishije. Nako muravye na nino filme My Family, abamaze kuraba igice ca mbere, reka tubabwire ko ari filme nziza, ndetse turanavyemeranya, ni filme umwanya tuvugana yagiye kuba ikwiza ama views canke abashoboye kuba bayiraba bagera ku 5000 ku munsi umwe. Ku munsi umwe yagiye kuba irabwa n'abantu barenga gato 5000, ija kuba igira commentaire zirenga gato 260. Urumva ko ni filime kabisa yagiye kuba nako ikora ku mitima y'abantu, ku buryo uwiravye wese yifuza kwandika commentaire kugira ngo ari gukebura Abenduwayo canke ari kumushimira, kuko yakinye ibintu bibaho, aba pasteur bakora bijya yakinye babaho, batabiza kubifata nk'ibintu bya sérieux, nkuko Abenduwayo nawe ariko azuba ameze, kuko hajya yariko aratanga impanuro nkuko nawe yagiye kuba abishikiriza ku munsi ino filme yagiye kuba ishigwa ku mugaragaro. Reka tugushimire wewe wagize subscribe kuri ino channel, tugusaba na wewe utarayikora gukora subscribe kugira ngo uze uraronka ama news ndetse n'ama film nayo aza aracako hano, kugira ngo uronke ibintu byiza biri update. Tubabwire ko tubakunda cyane. Ciao ciao, hasta la vista. My family, oh my family, my family, oh my family. So wabo je ntawe nzi. Kubera iki? Niba nahuye n'ishetani mu nzira bikagenda kujya mwabibonye. Aho nciye, aho duciye, ntasugira ntuzisu ibiki n'ibiki, ibyo ndibaza urabizi. Urabizi ibyo bintu uriko uravuga bishobora kuba ari ibyo.